Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa linuriyahu min ayatihil kubra. Summa urija ila samawatil ula inda sidratil muntaha indaha jannatul ma'wa. Wassalatu wassalam ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ihtada, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah. Innas salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Wa la dzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Sadaqallahul adzim. Jamaah majelis peringatan Isra Mi'raj Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati dan banggakan. 1447 tahun yang lalu, upakkolingi paimeng, 1447 taung labe'e, nakajajiang iyawe egau engkae ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peristiwa ini tidak pernah terjadi sebelumnya dan insya Allah sampai dunia kiamat tidak akan lagi terjadi. Magai? Karena ini adalah tahassusiyah, mukjizat besar rawa ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kira-kira aga akkatta narepakengka iyawe gau'e? Di mana pun masjid, di kantor, di sekolah, di pasar, semua orang melaksanakan kegiatan seperti ini. Padahal narekko de to mammeraje, de to madosa. Tapi lolongi appalanna narekko ipugau'i. Iyami ko de to mammeraje narekko narapi uleng Rajja, berarti makurang-kurangi teppe'na pakkampongnge. Yang pertama, tujuannya kita berkumpul pada malam hari ini, loi tamba-tambai paddissengetta ri passalenna agamata. Yang kedua, loi pancaji pabbolo-bolo teppe'. Dan yang ketiga, loi pikessingi assisompungetta idi pabbanuae. Iya ku iyawe tellue degaga talolongeng nainappa lesu, rogiwi beppae. Demiga tello. Rogiwi. Ini passabareng sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, maka di idi umma sellengnge makkokkoe rasanya tidak ada kesempatan untuk mau menuntut ilmu. Kenapa? Nasolangiwi Samsung, nasolangi Oppo, nasolangi Vivo. Barakka'na HP, alhamdulillah. Nakenna joli-joli tai ku Sumatera, naisseng maneng. Nakenna joli-joli ku Jawa, naisseng. Bene lakkainna joli-joli de naissengngi. Iye, mega makkunrai mappakkoro. Iyana akkeda Puang Allah Ta'ala ri Akorangnge, "Utlu ma uhiya ilaika minal kitabi wa aqimis shalah." Engka laloko tongeng-tongeng melo magguruiwi Aga napaturungi Puang Allah Ta'ala ri lalenna akorangnge, "Wa aqimis shalah," nainappa itettong sempajangnge. Pa yakko de'gaga paddissengenna naipallu sempajangnge mardud. Fawailul lil musallin. Lompo pacalang, ranaka wai napunnai to massempajangnge, aderenna napahangngi apa sebenarnya maksud dan syarat rukunnya dilaksanakan salat. Alena Nabitta pura runtu'i ri monri tudang-tudanna, maccuccurita siba sahaba'na, engka tau matoa tama massempajang. Pura massempajang, berdoa. Pura berdoa, lokke ku olona Nabitta, makkeda Nabitta, "Irji' salatakum." Ulangi pemeng sempajammu, fa innaka lam tusalli. Nasaba iko de' massempajang. Wekka tellu napa naulangi, nappa ipapahangi ri Nabitta, 60 taung umuru'na, de' nengka nacocok batena massempajang. Kenapa? Karena ia hanya melaksanakan karena menurut kebiasaan-kebiasaan, tapi de'gaga niat madecenna melo magguruiwi riasengnge sempajang. Insya Allah, narekko sicoco'i paddissengenna sibawa sempajangnge, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Iyatu sempajangnge nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Wala dzikrullah, engka laloko pamegaiwi addampe-rampemu lao ri Puang Allah Ta'ala. Wallahu ya'lamu ma tasnaun, nasaba Puang Allah Ta'ala naissengngi aga metto ilalenna atitta. Kemungkinan kita salat, tapi atinna tidak sembahyang. Ini, alhamdulillah saya mendapatkan kehormatan, ya, untuk beberapa kalinya sebenarnya di masjid tercinta kita ini, saya diundang memberikan ceramah Isra Mi'raj. Jamaah peringatan Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, rahimani rahimakumullah, yang kesemuanya saya hormati. Iyana passabareng satu dari lima orang menyesal nanti di hari kemudian. Walau tara idzil mujrimuna nakisu ru'usihim. Nabaca imatta tungke-tungke wenni Juma. Ri wettu rekko ero pada makkasujud-sujukeng manengngi atanna Puang Allah Ta'ala. Napakkua assessa kalena. Narasakengngi atunangengnge suju ri olona Puang Allah Ta'ala, aga napau? Rabbana, e Puakku, absarna, wita tongenni Puang, wasami'na, wengkalinga tongenni Puang, farji'na, tapalesuka paimeng lokka patobang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, aga lo palesuko? Losiko mabbene. Aga lo palesuko? Makkedai, lona lokka haderekiwi majelis ta'lim. Majalisul ilmi khairun min an tusalli mi'ata rakka. Na iya tudang-tudangnge cinampe marengkalinga pangaja, namania melo papolei, masero lebbikeng na iya massempajang sunna 100 e rakanna puppu benni. Iga ko biasa massempajang 100 rakanna, akka limanna? Walakku ampoloku matu. Degaga. Jadi ko akkadaka, iga biasa maddome puppu benni? Hai makkeda makkunrai lakkaiku, Pak Ustaz. Ya ko ramalangi lopi manre subuh nafaja maddomeng. Iku Soppeng. Ya apa ku Patobo de ko runtu, Pak, de betul ko onro kue. Begitu mulianya. Aroging. Simata-mata. Itulah yang pertama, kehadiran kita di sini, lo itambah-tambahi paddissengetta. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tellu passabareng nariolli Puang Allah Ta'ala mangolo. Yang pertama, lo ilanti Nabitta mancaji pemimpin daripada semua nabi dan rasul. Nasaba parellau doanna langie, permintaan, permohonan langit, sarekkuammengngi yakkatoi Nabitta narilantik mancaji pemimpin daripada semua nabi dan rasul, rimonri purana ilantik Nabitta pada waktu umur 40 tahun menjadi nabi dan rasul. Itu yang pertama, lo ilanti ale malebbina Nabitta. Yang kedua, nariolli ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, loi patarimai sempajang lima wettu. Pada-padanna engka e jama makkokkoe. Yang ketiga, ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dihibur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena tertimpa yang namanya musibah. Ina nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman asabahu khair falyatahanna." Nigi-nigi to natuju deceng, engka laloko mabbere tahnia. Pada-padanna akika, menre bola, dan lain-lain sebagainya harus appabottingeng diisi dengan tahnia. Tania candoleng-doleng. Terkenal pinra candoleng-dolenna. Pajani makkokkoe. Alhamdulillah. Faman asabahu fitnah falyata'azza. Na nigi-nigi tau ripatujui paccoba pole ri Puang Allah Ta'ala, taro lalo mupakengka riasengnge takziah. Nasaba iya duae onrong mabiasa natakkalupa atanna Puang Allah Ta'ala lao ri Puangna. Yang pertama, natujui rio, biasa ladde takkalupa lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, nakennai sara, mabiasa takkalupa lao ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, aga nasara engka tuju Nabitta. Nakkeda ara Quraisy, "Wa syaddal bala alal muslimin aura." Pede tatambai pappepeddina ara Quraisy e, lokka ri Nabitta enrengnge lao ri tau engkae makkatenningngi agamae. Aga sara kenne Nabitta? Wa mata Abu Talibin. Iyaro wettue, loi lanti Nabitta mancaji pemimpin, teppa matei amaurena. Iyatonaro amaurena Nabitta kaminang kasi-asi. Tapi iyato maladde mappoji lao ri ale malebbina Nabitta. Kasi-asi, tapi alena male Nabitta. Pada-pada matu idi biasa. Biasa engka amureta sogi, iyapa nolliki, kuloki nasuro majjama. Iye, mega, Pak, ku Soppeng. Iye, Pangulutta Abu Thalib luar biasa, mancaji pallapi arona. Mappamula umuru 8 taung, nale anaurena naparakaiwi sampai ia menikahkan, sampai ia dilantik berdagang dan lain-lain sebagainya. Iyanaro mate. Magi na maladde masara Nabitta. Na naisseng, "Kullu nafsin za'iqatul maut." Iya manenna sininna anu makkinyawae pasti mate. Iya ku cako mate aja lalo mutuo. Magi pale na maladde sara, tania amatengenna. Proses kematiannya. Ta'addadil asbab, penyebab-penyebab kematian adalah berlainan. Al mautu wahid, amatengnge seddi me bawang. Nacemme Nabitta riaseng amateng. Anakna, degaga rapi ballige anak oroanena Nabitta. Namagi na amaurena mate natalliwe peddina. Sebab magai, iyanaro amurena Nabitta lona kasi mate, de' nalle puadai kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya, ku dipikkiriki tidak ada kemungkinan. Sampai Nabi marica allo wajunna. Maddarari, "Ya ammi, qul la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Ya ammi, qul la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Ya ammi, e amaureku, iya mua cedde'e mubaca kalimat la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, saya akan memberikan syafaat, kamu akan memasuki pintu surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conga Nabitta marillau doang. Anta Rabbi, idi puakku, wa ana rasulik, iya surota Puang, tatulunga kasi giawe amaureku e. De'na cedde-cedde jasa-jasana lo karia, mengembankan ajaran agama yang kamu bebankan kepada saya, aja kasi namate narekko de nabaca kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Nasaba mello doangngi Nabitta terpaksa isuro malaikat Jibrilu. Perantara Jibril, inzil ila alam dunia. Noko yolo ke lino, kare tu Muhammad maddarari. Assalengnga. Pauangngi, innaka la tahdi man ahbabta, Majeppunna iko Muhammad, de mellettiroangngi iyanna mupojie. Tongengngi mupoji, mupoji amauremu, tapi de nalettu baca kalima la ilaha illallah, nasaba di wettunna tuo, de beto nengka naleppa-leppa ilila kalima la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. Mati pangulutta Abu Talib, tapi ada haknya Allah, hak prerogatifnya Muhammad, walakinnallaha yahdi man yasha. De upassia-sia amuremu, engka matu nawerengngi petunjuk Puang Allah Ta'ala, iyanatu nakueloe. Yakko lo ipikkiriki, Pak, de gaga lalengeng. Abu Talib adalah bangsa Arab, setiap hari berbahasa Arab, kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah adalah bahasa Arab, namagi de leppa-leppa ilila. Yapo ko idi tau patobonge lo ipakawing de nisseng masyahadae, katanna meto Arab. Mega, Pak, ku Pinrang. Upassahada de nalle cocok sahadana. De to napalai Al-Fatihah. Kade muapala Al-Fatihah, makkeda de, Pak Ustaz. Ku alhamdulillah, kade muapala mua. Tanrana de nengka na guru akorang. Kuna iya mala kalarpang, Pak. Iya ku engka to mollika, baik selaku, ya, dai, baik selaku ketua majelis ulama, baik selaku imam, Pak, iyana kira-kira, Pak, de to bangga, de gaga co ega jama-jamakku. Ketua majelis ulama, ketua GUPPI, ketua MDI, ketua Tarbiyah Islamiyah, imam, dosen, guru SD, guru sanawiyah, guru aliyah, suami daripada dua wanita. Iyaro hebat ro. Akhirnya engka makkunrai, Pak. Puraka massempajang subuh. Engka memang niko bola. Mattajakku lego-lego. Matteru, mewa majjama naboli makku. Kai mele kitu. Ke mele ka Pak Kiai, nakenna ka kasi musibah. Ka musibah aga? Akkeda bapakna Pak Ustaz. Ka magi bapakna kede matei. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabaraki, Bu. Napoji tu Puang Allah Ta'ala. Makkeda Pak Kiai, iya maladde neneng wisseng riaseng amateng, tapi magi maladde ka masara, nasaba lakkai ko Pak Ustaz, de badangka nasellu-sellu ku masiji e namate. Iyana passabareng, alena ugurutta uloreng lokka kasi, patabbawangengnga. Aka tette siaga, makkeda kadde bagagana engka manenni Pak Kiai, biasa pura loro, elona kasi patabbawai. Maka kai marejji-rejji tu kapang, pa engka acaraku ku Cabbengnge. Makkeda de, tega-tega nengka wettunna gurutta, iya topa lo lemme'i ku gurutta. La ilaha illallah. Pak, makkeda metero makkunrai, idolaku adalah Pak Ma'ruf. Iya, malolo apa taunna? Akhirnya saya berangkat melaksanakan nasihat perkawinan di Kecamatan Lilirilau. Tette 2 liwe nappaka engka, nappai matteru tamaka, kani kasi ero benena. Ucemmeni atatta Puang, ka atanna Puang Allah Ta'ala, iya de gaga atakku. Tacemmeni, endeni cemme. Pura na cemme na walung. Pura na walung na noni mollika. Alena sinno mollika. Makessing kapa gurutta menre ni loni sempajang ka. Iye, wolli manenni te. Pak Haji, to menre massempajang to mate. Makkeda alena na Pak Ustaz, Pak idi mettomi tajeng. Ka emang empur mana topa iya. Nasi ya mitajeng, ka de to menre, aja na Pak Ustaz idi na. Terpaksa joppaka menre, Pak, rumah panggung, urunti Pak Desa kiawana poppowe. Tudang-tudang mattole. Pak Desa, to menre massempajang to mate, kede gurutta na, ka iya tona watanna Pak Desa, iya tommi ku PBB na lo nasinga. Mate anak kampung na cessempajangi enre na Pak Desa. Makkeda de gaga jenne, ko pasa, ka namo de majjenne enre tono. Menre tonga Pak Desa, massempajang to mate de najjenne. Matteru, wali benena anakna, to maneng ko makkunrai, to maneng. Ada wudu atau tidak ada wudu, bangkit, kita akan doakan. Aksiru minan nas bidu'ail khair. Pamegaiwi pada rupa tau, melo doangi ri decengnge to mateta. Iyana passabareng, wellau ininnawa madecetta, asal loki lokka haderekiwi to matewe, ajjenne laloki, nainappa issempajangi. Insya Allah, nigi-nigi tau joppaiwi to matewe, naluru napasabbara keluarga yang ditinggalkan, natiwi gangka ilemme'na, pada appalanna, narekko lolongi appala pada loppona bulu Uhud. Bettuanna tanra egantu appalang. Tettona wengngeranni yae peristiwana murena Nabitta. Nabitta to mapaccing, surona topa Puang Allah Ta'ala, amurena nello doangeng, namasi ditolak. Innaka la tahdi, apalagi narekko bangsaku iya. Tapi benena wakkitangi, pa alena benena majelis taklim. Tapi lakkainna majelis botolo. Tettona kiolona, "Ya Allah, ya Rabbi, engkaka kasi sempajangi atattae. Ya pale ku tatarima parellau doaku, Puang, alhamdulillah. Ya pale de, ya ku de tatarima, Puang, ka de meto nakenna massempajang." Allahu Akbar. De upagguri, Pak Imam. De pagguri. Ya ku de nakenna tarassempajang, Pak ai. De nawedding sempajang. Istaghfar lahum. Pada me engka mello doangengngi. Iyarega na de mello doang sab'ina marratan. Wekka 70 makkuli. Lan tuqbal, de natarima Puang Allah Ta'ala. Kena, Pak? Mi'raj ini tatangnga-tangngani pekugero sempajatta. Ini yang acara pokok yang kita hadiri. Ini passabareng, Pak, makessing ladde tu. Acara maponco wettunna, tapi semangat. Nasaba magi, iyaro toloe mengadakan peringatan Isra Mi'raj, massempajang mangribi olo. Iye, pura matu massempajang Isya. Apalagi kata Pak Imam, massempajang witri toki matu narekko pura massempajang Isya. Itu luar biasa. Pak, mega, Pak, tau mammeraje, de nassempajang Isya lokka mammeraje. Bid'ah. Pak, iyatu meraje tanne wajib, sempajangnge wajib, tapi nasalaiwi iyaro meraje, beppana naurusu. Tellona naurusu. Akhirnya tidak melaksanakan salat lima waktu. Ya ini, mati, massessekale riolo Puang Allah Ta'ala, narekko makuttui lokka mengkalinga pangaja. Yang kedua, to maladde massessekale, to de namelo papole pangolina pabbangnge. Luar biasa, Pak. Ya, protokolna masih tae remaja. Makessing saddanna, pabbanna makessing to saddanna. Pak, katong to masiji, Pak, la ilaha illallah, dampe-dampengeng kasi. Iyaro pabbanna pada bembe loi gere. Iyene meloka iya panitia e. Bettuanna alangi remaja. Iya, alangi. Aja na idi lo sengnga manengi. Poso lo matu iko mupa lobbang. Gangkana dodo. Nah, inilah menjadi problem kita. Mega na masiji makkokkoe, Pak. Jumapa na lise. Engka to masiji mabbere jama, ima bawa na makmum. Dua lice. Pak, pura manu runtu, Pak, ya. Iye, oleh ka mabbere taksia, leppang akkoro massempajang Isya, Pak, de welle rapi koro kampongnge. Utimpai ber-AC, Pak, camminna. Sisenna utimpa dua lice to massempajang. Tomatoa imanna, anak-anak makmunna. Macuena Allahu Akbar. Mabbere selleng, de nagiling-giling imangnge, upatterru sempajakku. Puraka mabbere selleng, ucampa-campa, "Nak, sudah kelar berapa, Nak?" Tappa giling ero imangnge ro. Wih, alena pale anre gurutta diwissengi, Puang. Newaka majjama, ka iko imang, ke tania, Puang. Ka aga pale, pakai pembersih-pembersih masjid. Jama-jamaku mappulung-pulung barang-barang bekas. Iya tona kasi paccing-paccing masiji e. Ka tegi lo ko Pak Imam, ka depi galle sepole madderos. Iya deh, Pak. Parellu taparakei mata, Pak. Ajang Pak derosi. Kita ini yang paling sulit kita cari personilnya adalah imam. Ya, ku engka masiji mate imanna, Pak, 3 taung upa ku engka lo selliwi. Tapi narekko kepala desa, dapeng, ka Pak Desa, Pak. Ya, ku Pak Desa napi madang, mega mendaftar. Tapi ku Pak alena na almarhum Allah yarham. Pak Bupati almarhum ya mara yang labo poda-podang nassabariwi pura kupinrang mangotoi. Naita tettong kiolona masiji'e. Nasuro spiri'na, palesui. Mai di massempajang, nakkeda dega makkatobba. Tega lokka Pak Imang, keda lokka Kalimantan. De gaga. Akhirnya terjadi pasti, iyana passabareng. Pinrang pertama kali, talangi sara, pekkui carana guru mangaji, imam-imam, nariberengi merupakan insentif. Itu yang terjadi, iritani makkokkoe. Purani nakenna paccoba Pak Idi e. Utamana Indonesia. Yeccangi mabbere jama, yeccangi mattarawe, yeccangi majjuma. Semua kegiatan-kegiatan di masjid dilarang. Gara-gara apa? Gara-gara la corona. Luar biasa, Pak. Tapi tidak menutup kemungkinan di belakang hari yeccangi mabbere jama, yeccangi majjuma, bukan karena la corona, tapi karena kekuasaan. Banyak negara yang sudah kita lihat seperti Spanyol, 900 taung maddakwah, 900 taung mapparenta sellengnge, hilang. Masjid yang terbesar di Spanyol yang namanya Hamrak, dena nionri massempajang makkokkoe. Kenapa? Terganti resimnya. Ya, ku Indonesia, Pak, tidak ada jaminan wedding mappakku selleng matto. De aga jaminan, tidak ada garansinya. Nabitta napaui wettunna tuo. Sayati zamanun ala ummati. Engka tu matu nengka seddi wettu napole ummakku. Narekko melo lennye selleng ilalenna tu kampongnge. Ciri yang pertama, Al-Quran la yabqa illa rasmahu. Naiya Korangnge degaga makkuradde sangadinna oki mani bawang. Tidak ada yang bisa baca. Ye, tai tadi gare pangajitta ya. Orde lama maneng. Tapi stok baru, Ibu Heria, taku nasai sibawar. Anak-anak remaja kita sudah sulit kita dapatkan untuk membaca Al-Quran. Mega ladde, Pak, ya, undanganku, seperti 2 hari yang lalu dari Bone, melo tulung Pak Ustaz, tatiwireng pangaji. Ustaz Paris pangaji. Ya, matu tanggal 29 di Kabupaten Bone, Kera, makanya tatiwireng toka pangaji, Pak Ustaz. Rajin isapa pangaji. Nah, itulah sebabnya idi tomatoe, Pak, talangi sara. Aja tomate narekko degaga anakta macca baca Korang. Tidak ada masa depan. Ya, uppanna-uppanna na engka tomatoa. De nengka nalangi sara leppa-leppa ili leppa guru anakna mangaji. De nengka melo mongkosori anakna mangaji, naluru mate, pemmali tama suruga. Kenapa? Wa yu'allimul kitaba, kewajibanna tomatoe paggurui anakna mangaji. Ciri yang kedua, narekko melo lennye sellengnge, al masjidu la yabqa illa ismahu. Naiya masiji'e degaga makkuradde sangadinna aseng mani bawang ijello, masiji iyaro riolo. Luar biasa, Pak, idi e. Indonesia, mebbu masiji, ada masjid 40 miliar biayanya. Luar biasa. Masiji ibang mataru, tapi kadangkala de nengka iparakai, iga lo murus iyaro masiji e. Akhirnya, mudah-mudahan hadirin yang kami hormati, mari marennuka mitai, idi jamaah tae, maroa-roa mabbere jama. Alhamdulillah, setiap waktu biasa ka lalo-lalo ko tama lengngai, wita sai maroa metto tau lo mabbere jama. Kami sedding nennengi ka. Mappammula kanang, lettu lo kiri, witai te jamaana, ya maneng lo e mate. Iya. Iya. Sulit. Nasaba magi arjingenna na. Iyana tanggung jawabna orang tua. Yang kedua, hadirin yang kami hormati, macai pabbolo-bolo teppe, insyaallah. Idi engkai lalenna iya kampongnge, siama ama madecengi. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, aja mumate narekko de'na mapaccing hubungammu sibawa Puang Allah Taala, hubungatta sibawa padatta rupa tau, hablum minallah wa hablum minan nas, siapa mana? Pedecengi hubungatta sibawa Puang Allah Ta'ala, pedecengi to hubungatta pada terpa tau. Sadar atau tidak sadar, diakui atau tidak diakui, magi di sellengnge ku Indonesia kadangkala dianggap enteng oleh orang kecil. Padahal idi maega ki sellengnge, nasaba idi sellengnge maega ki, tapi degaga seddi-sedditta. Iyaro solangi di sellengnge, Pak, ku Indonesia. Degaga seddi-seddinna. Gara-gara mauli mematu, mebbu masiji laing. Gara-gara kunnu bawang, mebbu masiji. Gara-gara maulu, kajaja ku Pinrang, Pak. Ya aja no pudang sana, Pak, loka maki makkutanang. Iya, betul-betul. Iyaro Pak Imam lo mammaulu, iyaro ketua pembangunan de nalo mammaulu. Akhirnya makkeda de, 40 na tau kue mammaulu ka matteru. Akhirnya ketua baru mala langka, loi pecai Pak Imam. Cari dukungan. Tapi aga kejadian, de nalle passui Pak Imam, Pak, tanana ro masijie, tanana ambo'na Pak Imam. Tepalena lengser, mebbu masiji, tidak jauh dari masjid itu. Iyana mage, degaga asseddi-seddingnge. Hadirin yang kami hormati, iyanae betul-betul mamuarei di masa depan, aja termasa sekali, hadirilah panggilan azan. Asal bangi tauwe, hadiri dengan baik, sarekkuammengngi naweddingngi maroa-roa bere jama'ta. Insyaallah, narekko mappakkiro bere jama'e, tanha anil fahsya wal munkar. Nalawaiki papole gau majae nennia gau makkasolangnge. Ini kisah nyata, saya akan tutup. Engka seddi kampong masiji, engka pakkakae tama. Engka ga pakkakae kue? Mudah-mudahan. Kebetulan dari IAIN dulu Makassar. Maroa bere jamaah. Makessi batena mappangaji. Karena ia memang jurusannya dan membangun. Sisenna narate tellu uleng, eloni perpisahan. Makkedani pangurusu'e, "Pak Desa, magana ku medde ero ustaz e, magani anakta e na tabbulu lo mangaji." Makkeda Pak Desa, "Ya ku meccangi medde, pabbene. Pabbene." Terpaksa nausahakan tong, Pak, we baju tong masiji, Pak. Gara-gara kuliah kerja nata. Lokkani ketua pembangunan, "Pak Ustaz, masara maneng kasi pangurusu e loki medde. Igana he, wedding patterui matu ya jama-jamatta he." Makkeloni aga nasaba narapi toni wettunna. Makkeda tega pada Pak Ustaz, ya kupurani matu wisuda, lesuni pemakkue. Makkeda kasi loka bali-balingi olo tomatoa mappappallaung. De nalle bongkosori ka. Makkedai ketua pembangunangnge, "Makke, Pak Ustaz e. Ya kulo maki kue, lo i masyarakat e pabbeneki. Ya kulo maki." Makkeda, "Tania to ro ani ko de nalo mabbene." Tania, loka. Tapi ya upikkiriki he, de nabbene bawang tau e. Tania nenne panrengengngi lisa nenne pa. Na de gaga si wedding upanrengengngi tepat. Kade issana maneng panitia. Bura ko bola ko seddena masiji e. Iyaro paggalungnge alena malakku berre. Iyaro pakkanreammu asal maggere sapingngi pabbottingnge, iko maneng male bengkulanna. Batena tassere kasi na jamikko. Akhirnya, ini bahwa kesepakatan, ringkas. Iye, rapai tauwe, makkeda purani tani Pak Ustaz, elomui. Tegana, idi banar nuang. Teppang kemana tomatoa sanre-sanre pada-pada ro, tapi tania ro tomatoa taro. Teppang mettei makkeda, "Pak Haji, iyanaro bangsana Pak Ustaz, de menreki tellu bola dan katangkei. De menreki tellu bola, ya mana idi tajo tomatoa mappakero." Kebetulan iro mette engka lebba anakna anak dara. Silalona temmeku SMA. Terpaksa ipoda Pak Ustaz. "Pak Ustaz, magaga masedding kero, anakna ro monri ko Panyingkulu, biasa kapang taita, Pak, biasa mattama ko masiji, ke iye wisseng, ke tega pada ku iyanaro, ke didi bawa tega, tega utarima. Asal makkunrai mi, utarima." Akhirnya loke Pak Desa sibawa pangurusu e, loke ke bolana Pak Haji. "Pak Haji, Pura poda Pak Ustaz, ku anureku melo itiwi. Makkeda ro tomatoae, "Iya mupa tu wettu morapa, ka makkada ka, de na marejjing sapareng abbene, dewi lo makkada anakku na." Anakku na. Makkeda alhamdulillah. Pada ko mappake tu makkutanaki. Siaga dui dibalanca penrekengngi, Pak, lope punna masyarakat. Makkaja dui balanca na idi maneng punna kewajiban ero imangnge. Aja naga dui menre. Oli ni Bapak Ustaz maccarama, napakawing toni ku masijie ku mammauluki. Weh, nyamanna Ustaz ki paker. Akhirnya terjadilah peristiwa itu. Ipabbene, alhamdulillah, bahagia. Onro koro. Tak tau iya pada lapong anak-anak makkunrai, engka newa sijanci wettunna SMA. Loka sompe ku Malaysia. Ipabbotting. Sisenna engka lisu pole sompe, engka manenni dui menre'na, tiwi-tiwina, passiona, engka maneng. Napodanni indo'na, "Indo, lokana mulettureng, asuro ambo'ku. Engkana duiku he." Makkedana, "Iyatu makkunrai puri pallake ko ambo'na." Makkeda, "De', puraka sijanci." Makkeloni aga, makkedai, "Ko tannia waju ejana wala, waju nyilana pa. Bettuanna ko tannia anak darana jandana." Kaya pekko caramu, makkeda, "Saya cari jalan sendiri." Lokka tonga podangi lapong makkunrai. Adindaku yang tersayang. Dulu kan pernah kita berjanji di bawah pohon tomat. Kamu tidak akan kawin kalau bukan dengan saya. Kamu telah rela melanggar janji, upoindi, de' uwabbene narekko tannia iko. Makkeloni agang, makkeda pakkihe. Kira-kira lakkaimu aga, aga nalolongeng? Loke mabbarasanji 50 sebbu rupiah. Loke mappawa tomate kasoro. De' nalettiwi ko loka anjang sana. Yakku iya, insya Allah. Asal puraki kawing, utiwi ko menre umrah. Utiwi ko loka Jepang, Balandang, Buana. Pawanni lakkaimu, yakku lomi tellekko, wellingi motoro. Napake mabberjama. Yang kedua, webburengngi bola. Yang ketiga, werengngi dui. Berapapun yang dibutuhkan, asal lomi tellekko. Ero makkunrai, Pak, iyatu makkunrai, Pak, addampeng. Malemma ladde tu kasi majjekko. Pak, appongenna metto pole ku majjekko. Iya, japi tu makkunrai de' nawedding ku capa-capa ya ku mallempu ni aja mupajjekko. Pak, iyatu makkunrai, Bu. Iya, yakku manyameng nyawana, namu lise lalenna beratto. Tapi narekko pole susana, insya Allah, makeddopi na iya aji seppue. Ipalece tapada podangi lakkainna, Daeng. 2 taunni sionrong-onrongnge, mapakkuki matteru e. Idi temmanyameng, iya temmanyameng, tega padaki paggangkani allebinengetta he. Makkeda Pak Imam, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Manengka di mapakku tu makkeda, engka pura wewe sijanci, engkani lesu. Eloi mellingi motoro, loi mebburengi bola, loi malanga dui. Makkeda pakking di. Aja nagana berenga, seddi bapareloku. Surongenga loka mabberea subuh, wekka 40, aja natella-tellai. Pak, makkeda Pak Imam, "Inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar." Aderenna nassempajang, nalo ganggu beneku. Napodangi lapong borane. Purani podang lakkaimu, makkeda iye. Ke aga, motoro aga, ke tania motoro, ke loi mala dui, ke de. Bola, de. Aga pale, nasuroko loka mabberea subuh, wekka 40, aja mutella-tellai. Makkeda, demi cintaku di atas segala-galanya. Karena makkundi mabbenni ku masijie. Luar biasa, Pak, yasengnge cinta. Wenni Juma'i nappa tette 2 katongeni maddongkok ki awana genrang. De najenne. Tama Pak Imam itu, oh, iyana melo ganggu allebinengku, Pak, nitani, "Allahumma ihdinas siratal mustaqim." Itu doanya. Tawerengngi apatiro Puang, iya dua, mamuare kasi aja naganggu allebinengku. Azan, kamat, menre Pak Imam. Pada-pada denre, nolli ero Pak, nappanna tama masijie. Endi, endi. Sentuh hatinya, kamu akan mendapatkan jiwanya. Jangan kekerasan. Endi, endi, rapeki kue, alaki jiji kue. Terpanggil pemuda itu, nappa baca pangupa Pak Imam terri. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mette makmungnge, amin. Makkeda to kalloloe, amin. De ro masadari, ke ditarimai parellau doanna Pak Imam. Pammasena Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah, berlanjut, berlanjut. Tania bawang sempajang subuhna nonroi, loro, assara, mangaribi. Lokka mabbere jama, mala alena la paccingi masigie, mala alena la bang. Makkeda Pak Imam, namu were bawa beneku de to nalo malai. Tanha anil fahsya wal munkar. Nalaweni sempajanna papole gau maja nennia gau makkasolang, lesu ku benena. Hendi e, pauwani iyaro oroanewe, yakko loi patterui jama-jamanna, utiwiko pengadilan agama tanpa beban dosa apapun. Angki mettomi tu nagarisikengngi Puang Allah Ta'ala melo sionrong-rong. Pauwani. Nollinni apa? Genne'ni bere jama'ta subuh wekka 40, makkeda lakkaiku he, loni penreka pengadilan. Iya, addampenga, addampenga. Riolo mi atu. Iya makkokkoe de ulo pakku-pakku. De wita yasengnge deceng, ketenangan, menengetanni jello'na Pak Imam. Makkokkoe, sipamase-mase no lakkaimu, alena Pak Imam usuro sapparengnga beneng, alena to usuro pakawingnga, tanha anil fahsya'i wal munkar. Pammasena Puang Allah Ta'ala, hadirin yang kami hormati, gangkanna iye kalloloe nalangi motoro Pak Imam. Akede pura uniakangi. Iyalani motoro, iya burte boleh, iyala tedui. Kenapa? Sabar ai Pak Imam. Innama yuwaffas sabirun. Majeppunna tau engkae papole asabbarakeng, iwali ri Puang Allah Ta'ala, nasaba deceng tenri lakke-lakke. De najaji natelle benena, lolongeng toni motoro, lolongeng dui, lolongeng bola. Insya Allah. Kira-kira angkene ero ala sebagai papalise. Kita menutup dengan doa. Ad-da'i wal mustami'in syarikan fil ijabah, na iya to mabbaca parellu makkonsi sibawa iya manna tau engkae maringkalinga atarimangenna ri serajanna Puang Allah Ta'ala. Saya baca doa, kita memohon doa ini diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ne sininna pappujina punna maneng Puang Allah Ta'ala, Puangna sininna alangnge. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Dan iya akkamasewe nennia appassalamae koe topa appabbarakkae. Masse to malebbina iya manna sininna nabie, nennia to malebbina iya manna sininna suroe, iyantu ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Puang, ikkeng maneng ate maddarari tongeng-tongeng lokka ridi, Puang. Tennapodo Puang tawereng alebbireng lino ahera, nakarena alebbirenna ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al jama'na hadza fi Isra Mi'raj Nabiullah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jam'an mubarakan marhuma, ya Allah. Jadikanlah pertemuan kami pada malam hari ini di dalam memperingati Isra Mi'raj Nabimu, mendatangkan berkah dan ampunan serta rahmat dari sisimu, ya Allah. Waj'al tafarruqana ba'dahu tafarruqan ma'suma. Jadikanlah kami semua, ya Allah, setelah meninggalkan tempat ini senantiasa berada di bawah curahan rahmatmu. Allahumma arinal haqqa haqqan wattabi'a, e Puang. Tennapodo engkangetta tudang-tudang ri lalenna iya masijie simata tapitaiyangngi ri desengnge deceng manennungeng, Puang. Tawerengnge kasi pakkullea papole iya manna sininna anu madecengnge. Wa arinal batila batila wajtanaba, e Puang. Tennapodo kasi tapaggangkani iyo ejae ri watakkaleki, Puang. Tawereng laloki alo matiniri iya manna sininna anu majae. Waj'al ma'al muqarrabina maqila wa sukna, e Puang. Tennapodo tapancaji maneng ikkeng maneng engka hadere, massumpung lolo, mabbali bola, massikampong, mallaibine marana siama ame, sisampoya siri, sisampoya alemmang, sisampoya ateparapiseng. Wa takfina kulla muhimmati wa baliya. Tennapodo Puang tapadarakkangngi abala engkae pura tapaturung ri lebo'na iyawe tanae, termasuk COVID-19 corona, ya Allah. Wala taj'alna min ahwa wa aja lalo Puang tapancajiki saisa tomatuna. Nonno pole ri onrong kaminang mariase'na, nonno lao ri onrong kaminang mariawaena matuna, Puang. Allahumma ighfir lana, e Puang, tennapodo taddampengeng maneng iya manenna sininna dosa pura ripapolewe, dosa baiccu enrengnge dosa battoa, dosa riakkattaiye enrengnge dosa tenriakkattaiye. Warhamhuma, e Puang, engka kasi to pajajiakkengnge, engkana lesu ri pammaseta, Puang, depa namakkulle iwale-wale pappedecenna, depa namakkulle ipapolengeng manasanna, Puang, engkani tu lesu ri pammaseta. E Puang, tennapodo kasi Tapalleccu-leccu iya maneng sininna amala madecenna. Taddampengi Puang iya maneng sininna dosana. Tapattamangi la suruga pamaseta siba ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasanah, Puang, tennapodo tawereng laloki decenna lino, wa fil akhirati hasanah, tawereng toki decenna akhera, wa qina adzabannar, pabeleki papole ranrasa-rasanna atuo-tuo linoe, nanda passessangnge matti ri semenrita. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Ilal barakati wal karamati. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Minallahil musta'an wa alaihi tiklan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.